Reit, 2B. Mae ydyn yn allyrydd beta. Dyna be maen nhw'n chwilio amdano fo fan yna. Sydd ddim yn medru treiddio'r corff. Felly maen nhw'n chwilio am y wybodaeth yna. Chi'n cofio bod beta yn gallu mynd trwy bapur, ond bod o'n cael ei amsugno gan 3 mm o aluminium. Os mae o fewn y corff, yn sicr bydd o ddim yn medru treiddio'r corff. So yna di'r marc cyntaf. Ac oherwydd hynny, gan bod o ddim yn medru treiddio'r corff, mae rhaid bod o'n rhyngweithio efo'r celloedd, ac felly mi fydd o yn ioneiddio'r celloedd. Dyna di'r ail farc. A hynny wrth gwrs sy'n ledio at mwtaniadau ac wedyn cancr o bosib. Wedyn, bu rhan 2. Wel, mae hwn yn 3 marc. Reit hawdd, dwi'n meddwl. Achos diolch yn gofyn am briodweddau. Felly, rydych yn anwybyddu bod wedi rhoi mewn cromfacha fan i ddeud y gwir. Diolch ond yn gofyn am yr adeiledd. Hynny yw, be sydd yn y niwcleus. Adeiledd niwclear ydy be sydd o fewn y niwcleus. Adeiledd, adeiladu be sydd ynddo fo o fewn y niwcleus. So, cwbl da chi'n gofod deud ydy bod y ddau ohonyn nhw efo yr un nifer o protonau, sef 5.3. Right? Yr rhif atomig, cofiwch chi, sy'n deithio ni sawl proton sy'n y niwcleus. Does dim eisiau sôn am electronau, achos di'r electronau ddim yn y niwcleus. Okay? So mae'n sôn am adeiledd niwclear, nid adeiledd atomig. Right? So 5.3 proton yn y niwcleus, a wedyn nifer gwahanol o niwtronau, mae hwnna'n heiddi, mae hwnna'n cael yr ail farc, ond os ydych chi jyst yn neud y cyfrifiad syml yna, tynnu un wrth y llall, ac yn deud sawl niwtron sydd yn y ddau niwcleus yn glir, ydych chi'n cael y trydydd marc. So 3 marc, dwi'n meddwl, cymharol hawdd. Iawn, dyna ddiwedd ar hwnna i 2B.